Česká země sly, Ježíš je tvůj Bůh, slavně z mrtvých vstal. Česká země sly, Ježíš je tvůj Bůh, slavně z mrtvých vstal. Česká země sly, Ježíš je tvůj Bůh, slavně z mrtvých vstal. Česká země sly, Ježíš je tvůj Bůh, slavně z mrtvých vstal. Aleluja. Zahajujeme náš pochod za Ježíše, rodinu a morální hodnoty. Při tomto pochodu dnes vykonáme modlitbu, žehnání a exorcismus. V sobotu 13.8.2016 prošel Prahou pochod Prague Pride, v němž letos dominovala oslava satanismu a okultismu. Byly vidět transparenty s rouhavým, bezbožným a lživým nápisem Ježíš byl gay. Policie tvrdila, že nemá právo proti takovým lživým transparentům urážejícím křesťanskou víru zasahovat. Průvod vedla osoba v přesvědčivé masce černého démona. Na prvním voze jela osoba znázorňující Lucifera anebo Antikrista. Tyto symboly ohlašují příchod člověka nepravosti. Toho očekávají ti, kdo se usilují změnit zdravé společenské paradigma za nepřirozené a zvrhlé normy a vzory chování. Explicitnímu kultu zla musíme dnes přihlížet prakticky na každém kroku, v reklamách, v takzvaném umění a tak dále. Podle svědectví Bible jsou sexuální úchylky důsledkem právě okultismu a vědomého popírání pravého Boha. Tentýž duch Antikrista je spojen s takzvaným islámským náboženstvím. I liberální kardinál Duka se nedávno vyjádřil, že islám v sobě skutečně skrývá násilné tendence. Ano, islám je popřením křesťanské civilizace. Islámský hodnotový systém neuznává důstojnost lidské osoby, protože nezná ani Boha, který člověka ospravedlňuje. Islám je boj proti Bohu, který za nás dal svého syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul. O boj proti spravedlivému morálnímu řádu jde ostatně ve všech současných válkách. I nynější napětí mezi NATO a Ruskem je sporem o svobodu, propagace satanismu a nemorálnosti. Dnes jsme prošli Prahou od pomníku svatého Václava až na Letnou a na trase, která byla před týdnem duchovně infikována pochodem homosexuálů, teďka provedeme exorcismus. Démoni homosexualismu a satanismu ve jménu Pána Ježíše budou svrženi do pekla.
Zůstane-li však dům prázdný, vyhnaní démoni se vrátí a přivedou mnoho horších a konce budou horší než začátky. Společnost, která akceptuje satanismus, spěje k sebezničení. Proto je nutné, aby byla explicitní propagace kultu zla postavena mimo zákon. Pane prezidente, žádáme vás o předložení návrhu ústavního zákona proti propagaci explicitního kultu zla a proti explicitnímu satanismu a okultismu. Ústava České republiky se ve své preambuli dovolává tradice dávné státnosti zemí Koruny české. Všemohoucí Bůh daroval svatému Václavu moc podrobit tuto zemi spravedlivému a spasitelnému božímu řádu. Za boží spravedlnost položil náš kníže Václav život. Ústavní zákon proti satanismu bude samozřejmě znamenat určité omezení svobody projevu. To je přirozené. Svoboda projevu je omezena všude, kde jsou určité hodnoty chráněny jako nedotknutelné a posvátné. Pro zajištění objektivní spravedlnosti je proto nutné jasně definovat, jaký hodnotový systém je přijímán za normu. Evropa je křesťanská, anebo není vůbec. Pro věřící křesťany jsou 10 božích přikázání a evangelium cestou do jejich nebeské vlasti. Těm, kdo tuto víru nemají, jsou těmi nejlepšími životními pravidly a tím nejspravedlivějším morálním systémem, který se osvědčil tisíciletou tradicí. Dal světu pojem lidské osoby a důstojnosti člověka a který dosud nebyl ničím překonán. Z toho důvodu musí být podstatnou součástí ústavního zákona proti satanismu také výslovný zákaz veřejného urážení křesťanské víry. V Maďarsku nedávno přijali ústavu, která se zcela jasně dovolává křesťanských tradic země. I Česká republika, ať splní svůj závazek vůči těm nejušlechtilejším tradicím zemí Koruny české. Tak to byl dopis, který po dnešním pochodu za Ježíše, rodinu a morální hodnoty pošleme panu prezidentovi. Tento deň považujem za veľké Božie požehnanie. Patriarcha Eliáš dal výzvu, aby ulicami Prahy prešla táto mierna manifestácia za Ježíša, rodinu a morálne hodnoty. A to z toho dôvodu, že minulý týždeň v sobotu bolo vedome znesvetené meno Ježíša Krista. Pre kresťanov je toto meno najsvätejším a je svätyňou. Hovorím o tých kresťanov, ktorí majú pravú úctu ku Kristovi. Nehovorím o zradcoch, nehovorím o tých, ktorí s Kristom nemajú nič spoločné. Ale hovorím tých, ktorí sa v duchu a v pravde kláňajú jedinému pravému Bohu Ježišovi Kristovi. Verím a vyznávam, že Boh stvoril nebo a zem. Verím a vyznávam, že Boh stvoril človeka na svoj obraz, ako muža a ženu ich stvoril. Verím a vyznávam, že Boh požehnal jediný partnerský vzťah, a to je vzťah medzi mužom a ženou. A celá Biblia o tom svedčí. Kto by chcel sa súdiť s týmto slovom, musí sa súdiť s Bibliou a musí sa súdiť s Bohom, ktorý zjavil toto slovo. Ústava Českej republiky, ako aj Slovenskej, mi dáva právo vyznávať svoju vieru a veriť to, čo je napísané v Biblii. A v Biblii je napísané jasné slovo ohľadom manželského vzťahu, ohľadom toho, že Boh požehnal vzťah medzi mužom a ženou a dal im milosť privádzať na tento svet potomstvo. Každý súdny človek
či je veriaci v Ježiša Krista, alebo neveriaci, ktorý sa drží svojho svedomia a prirodzeného zákonu, vpísaného do jeho tela, vie, o čom hovorím. A vie, že vzťah medzi mužom a ženou je jediným prirodzeným vzťahom. Kto sa chce súdiť, nech sa súdi s Božím slovom a s Bohom. So mňou nie. Odkazujem hneď na sťažnosti k živému Bohu, ktorý daroval svoje zjavenie. Minulý týždeň bezprecedentne došlo k porušeniu nielen ľudských práv kresťanov, ale došlo aj k znesveteniu Božieho mena Ježiša Krista. Ak si homosexuáli myslia, že Ježiš bol homosexuál, tak sa dopúšťajú ťažkého rúhania proti Bohu. A ja poviem prečo. Biblia vyznáva slovo. A toto slovo hovorí: Boh odsúdil homosexualitu ako ohavnosť a jeden z najťažších hriechov. V učení katolíckej cirkvi až do druhého Vatikánskeho koncilu bolo jasne napísané, že to je do neba volajúci hriech. Po koncili už prišli liberáli, odpadlíci, apostati, ktorí nie sú schopní stáť za Božím slovom. Božie slovo, nový zákon, hovorí o tom, že Sodoma a Gomora boli spálené ako výstraha pre všetky pokolenia a pre všetky národy. Toto je postoj Boha voči homosexualite. Ak niekto tvrdí, že Ježiš bol homosexuál, tak sa musí konfrontovať s týmto slovom a vyjde z konfrontácie s týmto slovom ako primitív, neznáboh a bezbožník. Vyzývam štátne úrady Českej republiky, aby nedopustili viacej takéto znesvedcovanie Božieho mena a mena Ježíša Krista, ktorému sa kláňajú kresťania. Ak chce štát privilegovať istú skupinu ľudí na úkor iných, už sa nejedná o demokraciu, už sa nejedná o toleranciu, ale totalitu. Pokiaľ niekto chce zavádzať genderovú totalitu a ideológiu na tomto mieste, musí to povedať svojim občanom. A ja vyzývam poslancov, aby povedali jasne, či tu chcú nastoliť genderovú totalitu, alebo nechajú priestor, životný priestor pre kresťanov a vyznávanie viery v Ježiša Krista, ktoré tvrdo odporuje homosexualite. A neprijímajú, pretože ju považuje za hriech. V Božom slove, v liste svätého apoštola Pavla Korinťanom je jasne napísané, že žiaden smilník, žiaden cudzoložník, žiaden zlodej a žiaden modloslužobník a žiaden súložník mužov, teda homosexuál, kráľovstvo Božie nezdedí. Kresťanstvo vždycky vyhlásilo vojnu s hriechom. A to na prvom mieste s hriechom v sebe samom a potom aj s hriechom, ktorý je v spoločnosti. Každý, kto bojuje s hriechom v sebe, viem, o čom hovorí. To nie je ľahký boj. To je vojna na život a na smrť, pretože v každom z nás sú zárodky zla. A kto sa tomuto zlu otvorí, prirodzene mu prepadne. Náš život je boj. Boj so zlom v nás, ale i v spoločnosti. Čo žiadam? Aby bolo rešpektované meno Božieho Syna Ježiša Krista, aby nebolo zneúcťované, aby si o neho neutierali nohy a nepoužívali ho v svojich homosexuálnych ideologických cieľoch. Každý kresťan, kto úprimne verí v Ježiša Krista, verím, že mi dá za pravdu. Dosť bolo toho, keď si homosexuáli brali meno Ježiša Krista do svojich úst a prikrývali sa ním a hovorili, že on je s nimi. On nie je s nimi. On nie je s ich hriechom. Áno, má ich rád. No túži potom, aby konali pokánie z tohto hriechu, aby sa obrátili a boli oslobodení. Ak nám niekto nanúcuje, čo si máme myslieť o homosexualite, už ide o ideológiu a totalitu. Nech sa na mňa nikto nehnevá. Ale keď demokracia hlása rovnaké práva, tak ja ich mám tiež. Mám ich tiež. A nedopustím, aby niekto si utieral nohy o Božie meno Ježíša Krista. Ak to niekto mieni robiť,
Boh nebude meškať so svojou odpoveďou. Vyhrášam sa? Nie. Ja len poznám trpezlivosť živého Boha a viem aj o tom, čo nasleduje po skončení jeho trpezlivosti. Takže odporúčam všetkým, ktorí si chcú dierať svoje nohy o meno Ježíša Krista, aby s tým prestali. My nikoho neutláčame. Žijú si takým spôsobom života? Žijú. No nech neupierajú nám, kresťanom veriacim živého Boha, Ježíša Krista, aby sme si mysleli svoje o homosexualite, aby sme si mysleli svoje o homosexuálnych pároch, aby sme si mysleli svoje o adopcii detí homosexuálnymi pármi. Našim zákonom je Biblia. A keď v ňu verím a vyznávam a príjmam, nemám právo ju zrádzať len kvôli tomu, že sa mi bude niekto vyhrážať pokutami alebo väzením. Už sme poznali komunizmus, už sme poznali fašizmus. Kresťanstvo prežije aj genderový totalizmus. Ak si myslí, že nie, mýli sa. Nech nám dá Kristus silu prejsť skutočne touto procesiou ulicami Prahy ako svedectvo o našej viere v Ježíša Krista. O našej viere v to, že Boh požehnal prirodzený vzťah medzi mužom a ženou a dal im vládu privádzať na tento svet deti. Nech je to svedectvo o tom, že stojíme za morálnymi hodnotami, o ktoré dnes už málo kto stojí. Aj keby nás bola hrstka. To je jedno. Dôležité, že sme. Tiež nám Boh dá silu vytrvať do konca a priniesť požehnanie i českému, i slovenskému národu. Praha zažila prokletí, když se uskutečnil ten Gay Pride. My přinášíme pro toto město Boží požehnání. My chceme, aby lidi byli moudří, aby se klaněli správnému Bohu, Ježíši Kristu. A proto zahajujeme modlitbu za očištění tohoto místa. Za dědictví jsme dostali i Prahu. Česká země má patřit Ježíši Kristu a ne pohanství, pohanským bůžkům alebo démonům. Zem dětí brat, proti zlým nástravám, ruha Krista, ducha. Česká země, stávej, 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 probuď se česká země, dochod jak čas. Musí krásně uhoda, je to chvíle
Brán nás v boji proti zlobě a úkladům ďáblovým. Budíš nám ochranou, ať mu přikáže Bůh, pokorně prosíme. A ty, kníže nebeského vojska, satana a jiné zlé duchy, kteří se ke zkáze duší po světě potulují. Archanděli, brán nás v boji proti zlobě a úkladům ďáblovým. Budíš nám ochranou, ať mu přikáže Bůh, pokorně prosíme. A ty, kníže nebeského vojska, satana a jiné zlé duchy, kteří se ke zkáze duší po světě potulují, mocí Boží do pekla svrhni. Amen. Pro tvou svatou krev, Pane, prosím, aby si očistil toto místo od všech zhoubných následků odpadlictví a postazy tohto lidu. Pane, smiluj se nad námi hříšnými. Pro milosrdenství tvé prosíme, Pane, smiluj se nad českým národem. Daj mi skutečné jednání.